Eric, Zoé, Sarah. Ils entrent dans la maison. Eric et Zoé se dirigent vers les pièces du fond. Sarah marche vers la cuisine, la carabine pointée vers le sol. L'air sent le sel. Il fait très froid. Je ferme la porte derrière moi. Je me tiens au centre du salon. Je pose la main sur le mur. Les murs ici, gorgés d'images. Le rire aigu d'une petite Zoé. Un cadre de porte couvert de marques au crayon mine. Eric, été 1994. Zoé, été 1998. Clouer des planches sur les fenêtres, puis attendre l'ouragan terré à la cave. L'élevé de soleil sur l'eau. L'odeur du café. L'océan gris du jour où tout a basculé. Les cris de Médée dans la radio CB de la cuisine. Celle des urgences et des tempêtes. Le téléphone qui sonne. La voix d'Éric en panique. Valérie, elle est pas... La ligne qui coupe. Et le silence. Raccrocher le téléphone. Barbouillé de sang noir. Porter les mains à sa bouche. Tousser. Et tousser. Le sang noir qui coule entre les doigts. L'odeur du soufre. Et du sel, et de la fièvre, la tête avalée par l'oreiller, et le bruit des vagues. J'ai trouvé du bois dans la cuisine, je vais faire un feu. Moi aussi, je veux faire un feu. OK. Viens. J'étais certaine que je... C'est ma faute. C'est moi qui voulais qu'on vienne jusqu'ici. Là. T'avais raison. On a marché tellement longtemps. Dans le froid. Mais la pluie, la neige, l'hiver. Éric, qu'est-ce qu'on fait ici? Hey! Zo. Écoute. La fenêtre est ouverte, puis on entend les vagues. Il a pensé à nous à la fin. Je suis certain qu'il a pensé à nous. Écoute les vagues dehors. Tu sais qu'il aurait voulu entendre les vagues avant de mourir. C'est pas grave, Zoé. Pleure pas. Écoute. Je sais que tu t'appelles pas Sarah. Sarah, c'est elle. La femme chat, avec le foulard. Que mon nom soit Sarah, que ce soit autre chose. Il faut se souvenir. Peut-être qu'il faut oublier. Personne t'attendait ici. Tu voulais voir si quelqu'un l'attendait, elle, la vraie Sarah. Tu voulais voir si l'homme de la photo l'attendait. L'homme de la photo, oui. Tiens, prends-la. Ils sont beaux. Ils s'aiment. Est-ce qu'il est mort? Une bicyclette avec des autocollants de flamme. Un bras cassé. Un plâtre couvert de dessins. Étudié dans une bibliothèque sombre. Être couché sur le sable.
un chapeau de paille sur les yeux, le soleil, des cheveux longs qui sentent le sel, une boîte de velours dans laquelle il y a une bague où c'est gravé à l'intérieur S plus S, forever. Un train, beaucoup de banques de train, une photo sur le bord de l'océan, le flash dans les yeux, et elle, sa peau, ses cheveux, son rire, elle, Sarah, sa Sarah à lui. Il s'appelle Sébastien. Il est mort. Je voulais m'excuser. Je voulais lui expliquer les loups et le foulard et Sarah rouler en boule sur un banc de parc là-bas. Je voulais lui expliquer pourquoi je porte son manteau. Il aurait compris. Viens. On va aller chercher Eric et Zoé, là, leur dire qu'il y a un feu ici. Eric, je suis vraiment... Il y avait du rye dans le congélateur. À votre père. C'est bizarre ici. L'hiver. C'est très... On venait juste l'été d'habitude. Quand Zoé puis moi, on venait... Quand on était plus jeune... Fallait qu'on partage la petite chambre en haut. Un été... J'avais 15 ans. 16 peut-être. Un été, mon père puis moi, on a construit une nouvelle pièce en arrière de la cuisine. Une chambre juste pour moi. Avec une grande fenêtre. Il a fait ça pour moi. Même si on était juste là l'été. Il est mort. Dans mon lit. Dans ma chambre. Il a laissé la fenêtre grande ouverte. Ça sent la neige. Puis le sel. On entend les vagues. Surveille, tu peux pleurer.
tiens la main de mon père dans la mienne. Sa peau froide, glaciale. Les vapeurs d'alcool. Le vent qui entre par la fenêtre. L'odeur de la fumée. Une bouteille vide. Délacer mes bottes. Une autre. À l'intérieur, une étiquette avec mon nom. Une autre. Mon vrai nom. Le verre des bouteilles comme de la glace entre mes doigts. L'arracher avec mes ongles. La laisser tomber dans le poêle. Les lettres noires de mon nom. Les potes titubants de mon frère. Les lignes qui veulent plus rien dire. J'ai envie de dire... C'était moi. Moi avant. On pourrait s'arrêter ici. Son haleine d'alcool près de moi dans la chambre du fond. Prendre racine puis se transformer en statue de sel. On reste assis sur le sol. Je regarde ma sœur dans le noir. On se parle pas. Je devine ses yeux. On respire. Et je décide de rien dire. Ensemble. La chaleur du feu qui se répand dans la maison. Finalement. Je prends toutes les couvertures de la boîte sous le lit. Mon corps est lourd et fatigué. Je les amène près du feu. Je fonds dans le vieux divan. Sarah sur le divan. L'homme sur la chaise berçante. Dormir. Je me couche avec Zoé. À même le plancher. Le calme ici. La nuit qui tombe. L'océan. Doucement. Les vagues. Dormir. À l'intérieur. À l'intérieur. Le son des bûches qui craquent dans le poêle. Le son des bûches qui craquent dans le poêle. Dehors. Le bruit des vagues. Le bruit des vagues. La marée qui monte. Qui descend. L'océan. Bercé par le ressac. Dormir. Ils dorment. Je me lève. La chaise berçante qui craque. Je prends mon sac, mon manteau, mes bottes. Je sors dehors. Je traîne une couverture avec moi. Le vent est calme et la lune brille, se reflète dans l'eau. Je marche sur le sable. Je m'arrête juste à l'endroit où les vagues lèchent la plage. Puis je me retourne. Dans la maison, la lueur de quelques chandelles, la fumée qui sort de la cheminée. Je m'assois sur le sable et je m'emmitoufle dans la couverture. Je regarde le soleil se lever, doucement. L'océan, en vrai. C'est mieux que tout ce que j'aurais pu imaginer. Le jour se lève. Le jour se lève. Le jour se lève. Les murs gorgés de sel et de froid. Les murs gorgés de sel et de froid. Aucun cauchemar. Aucun cauchemar. Aucun cauchemar. Aucun cauchemar ici. C'est ici qu'on se sépare. La route qui longe la plage, c'est la mienne. Mon chemin à moi continue. Vous êtes arrivé à destination. Vous avez laissé toute votre noirceur derrière vous, tous vos fantômes, tous vos cauchemars. Portland, station océan.
Aujourd'hui, c'est le 31 décembre. Si je tourne la page du calendrier, il reste rien. Aujourd'hui, je pars. Je laisserai des traces de bottes sur le sable. Elles s'effaceront, doucement. Je vous laisserai des rêves remplis de lumière. Je vous laisserai tout ce qui peut recommencer. Je vous laisserai une nouvelle famille. Vous n'avez plus besoin de moi maintenant. Vous oublierez. Mais moi, je me souviendrai. Je me souviendrai de tout. C'est terminé maintenant.